Hello everyone, I hope jotono kaham nongna. So tini ni video kisa tamni sanai pora, pora suna bade. Bujika, kyunki miya kaisa important exams thangkha, that is the High Court exam. Hingke o High Court exam bahai khe bahai thangkha, kisa questions paper rok analysis khailaiano hinui nai joto bai discussion khailaiano hinui nai video khaimani. Hingke ang ani students rokno kwbangma no swnghoka bahai rok exam rok wngkha, common rok da kwlaikha. Bujika, so bui sao rok question paper rok kisa send khaidi hin swngmani. Bui ano sao rok, "Sir, question paper bo maya ble, borok tlangwi thango." Thik hai, hai, maya, ang bo aro wanai thangkha, "Are, ye kaisa exam hai." Hingke borok sao, "Sir, question paper je wngmani amo nugo bosi." Tamni sanai, xerox paper hai se, A4 size paper o, paper o, xerox paper o tick simi rijaknai hai se ma tongsio. Amtwi hin sao. Are, hingke ang tebo are shock, ang nije se surprise wng thangkha, are, o tabukni jamana o rogo sudu mohai rok khe exam wngwi rok tongo hai da. Mohai khe nakha hingke ba omo department ni se bejjati ble. Hai da ba, High Court of Tripura is one of the reputed institution. Hai da ba, bui jotono High Court o job khainani, court rogo job khaina bagwi se bwswk level ni bagwi hard work khai. Hai da ba, ar borok tabuk o agini haino o tamni sanai, tick rok khaijaknai, o, tei OMR sheet apply, OMR sheet kwrwi. Uske baad English o to, oko bo kwrwi hin sao, kya jani, option se kwrwi hin sao English o to. Are, amo khanai te wanai thangkha ang, aisa bhi ho sakta hai kya? To kono to khaijaknai kwrwi tabuk wngwi se paikha, hingke wngwi paikha, hingke bahai wngkha. So, koyek jona students rokno bo ang swnghoka, ang jehetu porwi tongo ba, hingke abono twi norok bai kisa haino discuss khailaiano hinui. Hingke mohai TPSC exams rokni sai, tabuk jora twi je TPSC exams rokni sai, bujikha, iphirani exam is, tamni sanai, tebo tough wng thangkha, kok de bujikha. Tough wng thangkha hingke aswk je TPSC ni exams rok thangmani, TCS rokni thangkha, uske baad to, taklai jaise ki TPSC ni SI Excise rok thangkha, combined four rokni prelims rok thangkha. Aborokni questions rok se teisa easy hin sao, jara ani ro to je porinai rok, a exams rok bo rwi tongo side by side, hai de ba TPSC ni exams rok bo rwi tongo. Hai de ba hingke borok sao, "Sir, omo mane TPSC ni level no sudu se kubung thangkha, overtake khai paikha, aswk level ni question hard wng thangkha," hin sao. Hingke swng naikha, bo questions bahai wngkha ba, mane bo part bisi tough phai hin samani. "Sir, English to kunu tamni sanai option to kwrwi no, a bisingo se bini kunu yakung biyang, bokhorok biyang romwi maya jat do. Phir bhi English o jaise ki direct speech, indirect speech rok tongo phu. Fine, this is fair enough. Amorok to already syllabus o mention o tongo ba. Uske baad active voice, passive voice rok tongo hinmani amorok bo kunu phano phaya, synonyms, antonyms rok bo phaya. Uske baad, tamni sanai article, prepositions rok bo kunu phano phaya phu. Hingke tam phaikha hin saka hingke translation, translation phaikha hin sao, ai sorry, precis writing phaikha hin sao. Thik hai, hingke precis writing phaikha to phir to kaham kok, hingke jara TPSC rok achuknai rok borok to already buji paikha na, karon TPSC to mains paper rogo nango, prelims o nangya phano, but TCS exams rok ba TPSC ni je combined rok ni je mains paper rogo to precis writing, paragraph writing, letter writing rok phaio tongo. So jara mohai khe prepare khai tongnai bongni bagwi to it may be a cupcake, mohai rok no wngkha na. Hai de ba, but GK and current affairs ni hingkha khe aswk khe mar khe phaikha hin sao ki that is the beyond imagination phu. Mohai words rok ba mohai questions rok, it's like some questions are randomly asked, some questions are beyond imagination question asked. Mohai hin sao. Mane kunu dino wansugwi se maya je mohai rok bo question rok swngo. Mohai ta. Bujikha, polity rok ni kunu question kwrwi pho. Uske baad science rok ni question dai rijak pho. And tei tamo hin saka boi, history ba geography rok ni emon question swngkha, that is dur dur tak koi okobo lena dena kwrwi mohai rok ta. Irrelevant questions rok bo swngkha pho, books, author rok ni bo swngmani, disease rok ni, datam rok bo swngkha hin sao, vitamins, vitamin rok ni. So, je ano sao mani ang aborok nokno sai tong, share khai tong, bujikha? Amrok bo sao hin sao. So, ekdom wanama singsa question. Je khnama mote ta ang to ek question paper nukliya ba sai maliya kuno. But am hai rok question phaikha hingke it is really dangerous question no phaikha na. Bujikha? Hingkha hingke swngkha ang jehetu maths, reasoning rok bai deal khaio ba specially class o. Maths rok khe bahai wngkha hin sao, "Sir, maths kwrwi hingkha hingke ekdom 10 se kwlai khamu," hin sao. "Maths tongwi se aswk phano attempt khai kabo mano," hin sao. Kyunki maine ang exam ni bwskang, exam ni swkango ani student rokno bo level o maths ni mock, mock, mock and group rogo ang bwswk jora twi free mocks rok rikha. Abo norok hoito bo group rogo nukha na. Jotoni bagwi video bo khai rikha jate maximum students rokno benefit mandi hinwi nai. Bujikha? Hingke somebody rok baksa bo sao kha, "Sir, nini video ni bo phaikha ble, YouTube o je video rimani aro ni bo common khlaikha ble. Uske baad nini mock question ni to direct question se phaijak," mohai rok hin sao kha. So which is very good. I love the fact. Hingke so somewhere ang bo uansukha, thik hai, me ang bo kam kaham no khai tongo ah jaga hingka hingke. Je kisa le standard ba pattern le romwi mankha. He da? Hingke mohai. Thik hai, hingke abono twi no students rok bai kisa feedback namani norok bai kisa share khaina hinwi nai. The video is all about. And later on chwng chini further future ni exams no twi kisa discuss khailaiano. Thik hai, so nai nai di ang ani students rok no koi ekjon no swngmani je bahai wngkha tamo rok exams rok wngkha hinwi swngmani, jaise ki they have said something like, mo jaise ki ani student masa no swngmani maths khai manbaikha joto no hin sao, so out of 25 bo 24 le sure marks manai hin sao, so which is quite enough. Iko bono swngmani simplification rok se kwbangma, kwbang phano aroni bisingo nwng kaisa mock test o namani obo phaikha direct questions hin sao. So that is, I am quite happy and surprised. To thik hai, barobar mast hai. Kaisa kainwi phano je aswk huge syllabus ni bisingo random question ni bisingo kaisa kainwi phano common khiklai mankha. Ang to chajakha, thik hai. Uske baad tai masa no swngmani je, ha, tai masa no swngnaimani, maths khe khai manbaikha joto no hin sao. Tai tam hin sakha ko. That is, tai masa no swngmani bo common rok klaikha hin samani. Maths hingka hingke phaio joto no. Hai phano cube ni volume do jara practice kisa kom khai ba pok ta kono ya. So that this candidate is also scored like 18, 19. Hingke tuka phano ek duita nang thang ka bo 22, 23 aram se. Kyunki negative marking kwrwi ang nongno puila on sajak. Je negative marking kwrwi hingka hingke jotono tuka le ri kap bai di. But analysis khai tuka redi. Haino ri kap kha atwi ya. Ordek jora twi solve khlai le ulo le idea phaina nang ano mohai rok ta. Bujikha ang oro ani kunu students rokni bumung rok ro disclose khai liya. Borok phano awkward feel wngjak mano. Thik hai, so it's fine. Keeping our secrets. And but norokno just share khaina bagwi simi se, karon oro to joto jehetu channel no motamuti outsider rok bo tak follow khai tongo ba. But norokno sama kok khe mo hai se kisa channels no grow khainani kisa help khaigra di, so that immediately chwng dakti no live classes rok YouTube o twi hainani. Bujikha, live class tu kha hwnkhe se saimanani teibo chini o class rogo kuno filter kwrwi. Bujikha, je mano question mano jebabe khaio ekdom direct jebabe chwng offline o back to back class khe khailio, omo hai kheno chwng da YouTube rogo bo live class rok twi haino. Bujikha, but due to my subscribe ba monetization ni problem kho ba kwtal channel kho, so abagwi ang o live khainani feature available wngmaya kho anro. Bujikha, so norok kisa help khaidi channel no grow khainani jeswk dakti mano, so that ang bo to nong bagwi no khai tong hai doba. Jese ki ko tei masa candidate ano saka, "Sir, maths easy to moderate question phaikha, 25 ni bisingo ang 22 le sure mano," hin sao. Tinta doubts tongo, but thik hai ko bini bo kaisa kainwi jodi tukka bai chai thang hwnkhe to sone pe sohaga hai doba. Tam tam chapter phaikha, volume, cube, perimeter, rectangle, simplification, time and work, profit loss, uske baad number system, ratio, proportions rok kwbangma phaikha hinso problems hwnwi just ang mo randomly bongno khairimang tongo. Emon bai bongno mock nakha, I know and they know. Bujikha? Uske baad one of my student, ha, bo sao kha, "Sir, nwng khlai rimani bebak phaikha maths. Thanks. Ratio phaikha, simplification phaikha, x ni value karingjaknai, boi ni to direct zinc copper ni question rok phaibai kha hinso. Simple interest, compound interest rokni." So this candidate is also getting something like 18 confirm, ekdom confirm se 18, 25 bo hwnkha hwnkhe ba, tei tamle nang ba. Tukka duita tinta chakha manano chwng already 20 aba bono marks kajak. Bujikha? So, omtwi rokno kisa tabuk simi strategy swnamdi. Je jaga scoring subject, je jaga scoring topic, a jaga kisa kam khaidi, strategy swnamdi. Ahaino randomly bobono porinai, bobono poriya chwng chabwi maya wng thango. Bujikha? Isiliye question paper rok, previous year question paper rok analysis khaina nango. Thik hai, analysis khaikha hwnkhe ekdom srai srai wng thango motamuti. Je bo jagano porikha hwnkhe chini teha benefit wng. Jese ki English grammar ang student rokno prai no sao. English grammar bo porina shuru khaidi. Kyunki English grammar sometimes it may be turning point wng thango. Bujikha? E exam no naina ba. Jodi maths reasoning khaijakya hwnkha hwnkhe pala paikhamu kintu. Pura marks bo jaga sobaikhamu. Kyunki option kwrwi hwnkha hwnkhe ba, option tongkha hwnkhe se MCQ English o phano tukka nang thangnani. But usko likhna padega na. Practice se kwrwi sai se maya tam phaino tam phaiya chwng tam hinle rinai ba. Mo hai ta. Bujikha? Hwnkhe motamuti joto students no, ani student rokni to hambaikha, ang jeno jeno ready khaikha. So thik thak khai mansi orok hin sabaikha 18. So I am happy with my students, what they have done. Chalo. Maths common da kwlaikha hin samani bo kwlaikha. Baksa to kwbangma sakha, "Sir, nini video ni direct phaikha question." Thik abagwi no channel no bo follow khai tonbaidi, jara newcomers rok channel no follow khai tondi, bwskang phainai ni jesphano exam, bwskango SSC tongo, aide ba TPSC tongo, bank ni IBPS tongo, SBI PO tongo, oborok bagwi back to back ang class tubunani, jeswk immediately class tubunani try khai tongo. Time si, routine se ma sanam garano, aswk busy schedule wng thangkha. Thik hai. To choro, wo sab bate. Hwnkha hwnkhe tai tamni sajaknai tongkha. Oro kisa forest ni tei tabuk chwng oro learnings tam mankha miyani exam o. Learning actually mo hai se do. Chini ro to syllabus huge, specially GK ni syllabus, it's unimaginable syllabus. Kyunki aapko pata nahi hai bo jaga tei nwng bwswk jora tei porinai, bo level o porinai, bo deeply habwi analysis khai porinai. So A to Z nwng everything no cover ma khainai, bujikha? Whereas chini forester ni syllabus, forester bai forest guard ang oro riliya, forest guard is quite lower exam ba. Forester, jara forester ni bagwi preparation khainai, borok definitely forest guard crack no khai manai, bujikha? And tei kaisa kok sajaknai mo hai se, nahadi o High Court ni exam o chini total candidates aswknai koi jona tongmani. It was like 8000 something. Hai khe nai, 8000 something ni bising ni je post, amo negative marking kwrwi. Hwnkhe ang norokno video ni puila je dino High Court ni video rok swnamkha, aphuru no High Court ni video ni strategy swnam phuru sai rwkha. Jodi no question paper o jodi no negative marking kwrwi hwnkha hwnkhe questions kintu hard wngnai, hard wngnai, hard wngnai hin ang warning rijak no. Nahadi negative marking kwrwi ni bo level ni hard wngwi thangkha question. Kok da bujikha? So, je paper negative marking kwrwi, a question paper definitely hard khainani nango. Oro a 8000 candidate ni bagwi se question paper mohai hard wng thangkha. Imagine khaidi tak forester and forest guard ni. Forester and forest guard ni to social media o kwbangma viral wngjak je 6 lakh hai application kwlaijak. Can you imagine tabuk nahadi? 8000 post ni bagwi se question level bo level o sogwi kha. 6 lakh aspirants rok ni bagwi question level bo jaga sogwi no. Kok da bujikha, upar se forester ni je forest ni exam o bo negative marking kwrwi. Mane negative marking ni kun jaga ang clause nukya. So consider khaikha negative marking kwrwi no. Kwrwi mane no question paper is going to be very high, very hard. Kok da bujikha. So accordingly norok prepare khaibaidi. Oro just iko syllabus nong bwskango jese ki chini oro GK. Tam tamo tong chini history, geography, North East ni awareness. Syllabus to omo High Court ni bo tongmani, North East, Fourth East rok hinwi nai. Current affairs rok hinwi nai. Aya kuch phaya Tripura GK ni kaisa question phaio battling ship ni upor. That is also height of the battling ship ba highest peak of Jampui Hill wngna question. Hwnkhe amo bo option o se mistake, chwng sai mano bini correct answer 939 meter height the battling ship ni. Amo bo option o hwnkha hwnkhe tam 930 rok se hin rijak pho. Bujikha? So North East ni kaisa phaikha pho Nokrek, Nokrek da tam jani wildlife sanctuary wngna most probably. So amo bo jaga ni aswk no. So a bagwi no ang technically aswk, bujikha, Tripura ni current affairs ni upor jur riya. YouTube o jodi no ang dui tinta ri rikha, duita, ha, duita rikha na, I think, current affairs Tripura ni. Ang riya hin tongmani no Tripura ni tabuk emon wng thangkha ta. Bui joto no kobor to chai tongo Tripura ni current affairs rok ridi, Tripura GK ni ridi hinwi. But reality is the standard is getting higher and higher. Kok da bujikha, Tripura ni exam rogo tabuk prai Tripura ni current affairs rok rws riliya. Tripura ni GK rok bo miya nukha na ble. Bujikha, kaisa se rio. Ang bo tam hin sanai. Je question khaikha, ba je option rikha, amo uanama singsa. Jara ri haikha borok hoito ba real, tam hin sanai realistic feel wng tongano. Ani kok bujiwano. Bujikha. So, Tripura current affairs rokni video ang most probably video kom tubunai. Jodi bo tubui bo tongkha hwnkhe 5 mas, 6 mas o hoito ba tubujagano, jodi no important developments Tripura ni upor ba North East ni upor chwngno ekdom major developments rok nukjakha hwnkhe simi se tubujak sinai. Otherwise, I have no plan to bring the current affairs of Tripura and North East and all. GK, PK, Tripura GK rok to tei tamsa YouTube o brum brum, jekunu kaisa channel khulukha hwnkhe no search o, search rikha, search o Tripura GK hin rikha hwnkhe no brum brum. So unnecessary, ang oro norok bai kuno ajara views rokni bagwi kuno video khaya. My motive is to teach you and nokni bo target tongna nangnai as much as knowledge norok gain khaina rwk mano. Bujikha, jeswk maximum jeswk borok chakri secure khai narwk mano, that is chini pura community ni bagwi no helpful. Kok da bujikha? I am being filterless. I am always being a filterless. Acha, cholo. So, mohai. So, bujinai ang sai rikha, hoito ba Tripura current affairs rok ang most probably in future o aswk khaijak glak. Thik hai? Je khaijakmani mohai je nangmani no khaijago na. But khaina hini bo tabuk kisa norok support khaidi. Thik hai? Acha, oro nahadi chini forester ni syllabus de sai tongo, je jaga chini GK 100 marks, science 30 marks, science o bo oro nutrition rok tongo, plant disease rok tongo, bujikha? Uske baad IT tongo, computer ni class rok ang tubuano tao, definitely tubunai ang. Bujikha? Hwnkhe uske baad English, English to nokno sajak, English is, tamni sanai, crucial subject. Omo jotono motamuti English kisa problem wngjago chini borok rok. Hwnkha hwnkhe ang naigena bwswk easy khe nong bagwi tubui haiman, bwswk dakti tubui nai phaiman. Phainai bwskangni SSC GD, CHSL, SSC CGL rogo bo kamal karna hai, urana hai, bas dhamaka karna hai, bujikha? Hwnkhe twi hainai definitely English ni. Uske baad maths to nangnai no, kyunki I am dealing with the maths and reasoning basically. So tubunai maths ni class aur bhi layenge. Thik hai? Hwnkhe o reason o tamni sanai. Or o subject o, written subject o nwng marks mankha, qualifying marks rok mankha, hwnkhe se nwng aboni pore further physical test ni bagwi qualify wngnai. Bujikha? Bui ano kwbangma swnghorwi tongo ki Kokborok tai Bengali ni omo khe tam khainai hinwi. See, to be honest, Kokborok bai Bengali ni bagwi sana thangkha hwnkhe YouTube kwbangma jese ki tak YouTube rok khulukha hwnkhe no Kokborok rokni bai kwbangma podre pod lecture and classes tubui tongbaio. Bujikha, ang oro hoito bo bumung rok mention khailiya, kebni hoito ba bui ano ulta da copyright rok da rino, bui ano partiality khaio da hin sai rino. So ang oro tubliya saliya, but norok YouTube rogo search khaikha hwnkhe norok manwi payana. Bujikha? But the mudda kok here is, nahadi, oro tamni sakha language paper to chwng saimano 100 marks ni. Omo qualifying in nature se do. Bujikha? Nwng amo bwswk mana nangnai, 40 mark mana nangnai qualify khaina bagwi. Tabuk nwng 100 nwng 40 mankha bo nwng qualify, 60 mankha bo nwng qualify. 60 mankha bo qualify, uske baad nwng 80 da manwi tongkha, jeswk phano man tongkha, you are still qualify in nature. Bujikha? But regarding the Kokborok language, bui ano kwbangma swngo sir, Kokborok ni omola tang khainai, bini language bahai khe phainai, twma script bai phaino hinwi swnghoro. So I have no idea. Kyunki as long as ang saimano, state government tabuk bo Kokborok no Roman script ni bagwi allow khayako. Kok de bujikha? Hwnkhe Bengali script bai da tongno na Roman script bai da tongno, ang tabuk nokno ekdom kaham khe sai manglak o bepar no, bujikha? Kyunki department omo actually clarify khai rwna tongmani je o script bai phainai, o script bai phainai hinwi, bujikha? So I have no idea. So abono YouTube rogo kwbangma channels tongo, borok Roman script bai bo khairi tongo nugo, Bengali bai bo ri tongo nugo. Basic questions no hoito ba Tripura ni GK related question no hoito ba Kokborok ni Roman script bai phano swngmano ba Bengali bai phano swngmano. Sudu bini sound ba pronunciation simi Kokborok language ni hai wngano mohai ta. Jese ki hoito ba swngjagano Kokborok bai phano Tripura ni puila raja sabo tongmani rok. Chwng abo sai mankha hwnkha ba Moha Manikya khe Moha Manikya rok hin rwkha mohai ta. But still ang bo sai maya je question paper twma language bai tongno, I have no idea. Norok department bai se kok sakha hwnkhe teisa chakhamo. I feel that. Bujikha? Hwnkhe this is the language paper is only qualifying in nature. So o jaga kisa kam khaibai di. Mane buji di o bepar no. Norok ni pass marks actually sakani je GK, English, computer amo rok se, bujikha? Aro rogo se marks tisana nangnai. Nwng o Bengali kok tei Kokborok ni marks nini merit list o add bo wngwi glak. Nwng just qualifying in nature se obo. Jara saimaya hoito ba sai rikha teisa. Kwbangma channel hoito ba sakna, but ang bo hoito ba repeat khaijak twi nwng tongo. So ang tei saliya o kok rok, but norok saiman di, Kokborok bai ba bwswk jora twi saijak, I have no idea. Chalo, it's fine, chalo. Thik hai. So oro 40% no hin ang oro tei mark khai rikha. Bujikha? To GK rok se main porijaknai, 170 marks ni exam, GK, science, English language, maths, bujikha, computer, omo 170 marks wngnai. Nwng o 170 marks o jeswk mark tisai nawano aswkno nwng merit list o phainani bagwi secure wng torogan. Kok da bujikha? So try to get the maximum marks in this particular subject written exams. So, kok da bujikha? So, yei tha, norok bai sajaknai tongmani. So, obono bwskango bokhorok tondi, tam tam khaijaknai. Thik hai? Hwnkha hwnkhe oro phainai jese ki je miyani TPSC, High Court and Forest exam bahai tamo wngnai strategies to tabuk bwskango cholinai. High Court to wngwi thangkha, miya to sadma to nangwi thangrakha. Jara exam rinai to ri hai grakha. Tak phainai bwskangni forest exam bahai wngno tam tam porina nangnai ang nongno sai rikha. But aswk jora twi le sure je forest exam bo question le hard wngnai. Kok de bujikha, tangwi hard wngnai hinkha khe candidates kwbangma. Je jaga candidates kwbangma aro question hard khaina nangnai nangnai. Kyunki negative marking bo kwrwi ba. Bujikha? Abagwino TPSC ni sai phano taklaini High Court ni exam teibo hard wngwi kha question. Bujikha? That is beyond the imagination. Kyunki TPSC mein bhai negative markings hai. Bujikha? So, o question no ang to actually cut off analysis khaina tongmani ya. But thik hai, sai risino bui baksa kwbangma kasmakas kwchajak, sir, cut off rok bahai wngnai, ba bwswk mankha hwnkhe rok chano hin swnghoro. So, abono twino just kisa sai risino ang separately video khaina bo hin chinta khai naikha. Bole khe der separate video khai kono labh kwrwi. Jono dorkar kwrwi views tiews ni. Je kaisa khaikha orono jate ang full maximum information jate rwi manai jat. Thik hai, tai to norok support khaiya no. Hwnkhe oro ang cut off no kisa sai risino. Hwnkhe cut off technically ang je feel wngmani je questions norokni hoito khwnawi nai. Bujikha, I think borokni according to the High Court ni rules and regulation hisabwi to UR categories rok hwnkha hwnkhe to 50% mana nangnai no nangnai hin saka. Bujikha, uske baad chini ST category hwnkha hwnkhe 5% relaxation rijak. 5% relaxation mana tamo 45% marks mana nangnai. Hwnkhe 85 ni 45% marks ta actually 45% jodi no hisab khlaikha hwnkhe 85 ni, it is something like 38.255 phaio. Bujikha? Round figure romkha hwnkhe it is like 39 is the minimum and the maximum it is near about 43 rogo le tongo yan. Bujikha? So jara 45 rok kono mote cross khaikha. So you guys will be secure for the, get ready for the preparation for the next step. Bujikha? Bwskangni next stage ni bagwi ready tongbaidi. Hwnkhe ang ani assessment o je bujimani, the cut off is lying in between 39 se lekar 43, definitely. Aroni bisingo tongsinai, oboni sai tola to tai ongkhornani chances bo kwrwi. Kyunki 85 ni 45% manani nango. Kok de bujikha? Hwnkhe 43 ni sai, sorry, 39 ni sai, to definitely je wngnai to saka no wngsinai, 39 tola tongglak. So je lowest jora twi mono ang sai rigrakha. Tak phainai bwskango borokni clarifications, declarations rok nukha hwnkhe tei sai riwano. Borok jodi no bongni website o previous year questions rok circulate khaikha hwnkhe chwng aboni solve analysis bo twi hai laiyano definitely. Hwnkhe channel no subscribe khai tondi, kyunki aane wale classes or bhi dhamakedar khai lainani try khaiyano. Bujikha? So je saimya rokno kisa share khaidi o channel. Oro chwng sudu educational purpose no simi use khai laiyano. Bujikha? So aswk kok tai jodi no kono queries rok tongkha hwnkha hwnkhe to definitely swnghodi sahodi share khai laiyano, comment rogo sai rwdi. Ang try khaiyano next video rogo phano nongo doubts rok clear khai rwnani. Thik hai? So channel no kisa subscribe khaidi jate maximum chini borok rok benefit manthung. Thik hai? Kyunki phainai bwskango to back to back exams rok phaino tong. Thik hai, recruitments teibo koknai. So aswkno, aswk satai norok bai. Video belai logwi thangma hai tongkha, unnecessary tei lecture riliya. So aswkno, chalo, thank you.